Шексізлікке яқынайған сайын, көңіліннік шұрлы мұң сара, елді пасқы бәйрәм ите қазан, діні тілі бүтән сада. Бәйрәм ите қазан, гөрлі бозар, гөрлі урам, халық исірік. Қазір инде жан тимірлеріңді шақи алмас шағыр ішігін. Пішен базарының үттілері де ери olmaz қазір исненіп, ішми ишшан кебек ишшәге де донос түгел язар истәлік. Халықны уятырға вақыт, уйланырға вақыт бір туқтап, уянырға бош ұшында әне монархия тұқмақ. Dünya şiddetlere siş almay, hürlük davlamıştı her jığı. Halklarının ortak türmesinde, şairler de tutkun zincirli. Şair canın şıkıp kanğa batkan, Qarakışının qora tımşığı. Savizmның türme kartçırında, az mı dahi ülgen tımşıqıp. Hürlük kine davla, şahsını buar yılan bulup buarlar. Şın şairler vefat bulmay, ulmay. Şın şairler helak bulalar. İlde pas, şirkev zanarları bir tuktavsız ene şankağa beyram ite kalıp, boş kışında odaklangan Hristos çaykalar.